Entonces el tema que viene con guitarra, con armónica, con el bombo y con la pandereta, ambos dos en la maleta esta que tiene. Perfecto. A ver, esperame un segundo. Cómo no, estamos con Carpeta en vivo, transmitiendo una vez más desde Green Sounds Studios. Tenemos en el Facebook el link para escucharnos con Carpeta y con Carpeta Oficial, la fanpage. Tenemos de invitado a este gran músico que ya ha demostrado en sus otras canciones, Mateo Mera, con nosotros, que nos trajo un CD y que ahora va a tocar su corte de difusión, que se llama Encuentro en la Luna. El primero, porque el otro va a ser Tuturututu el año que viene. Ahí va. Perfecto. Con toda. Bueno, ¿por qué no hay un poquito de guerra? Ya estamos. Agradecerle entonces a la clase. Un segundo. Sí, porque ahí tengo tanta cosa en la cabeza, los auriculares, la armónica, la cosa en los pies. Bueno. Esta vez quieras verme, puedas ver, y saturados del espacio me encuentres en la luna y buscándome en el pasto entiendas que no hay no existe forma alguna de volver. Solo espero que esta vez o quiera ser yo pueda ser peregrinos en los astros, se pierden en la luna y borrando nuestros rastros entiendas que no hay no existe forma alguna de volver. Que buscando en el olvido te encontré, siempre fue un medio escondido, el lugar de lo prohibido, una escena sin testigos, una forma de estar vivo del impacto del revés, la huella de tus pies. Surgen luces como espectros que guardan un secreto y soñando que es perfecto mi encuentro en la luna, me duermo porque alguna vez estés. Un gran tema también, un poco más tranquilo por ahí, ¿no? Muy lindo, vos. Pero bueno. Pero siempre con ese estilo característico. Me está gustando mucho este CD. Sí. Sí. Va a haber que quedárnoslo. No, va a haber que profundizar un poco en el conocimiento, ¿no? Sin A duda, escucharlo. sin duda. Bueno, podremos volverlo a imitar siempre y cuando en un futuro, ¿no? Sí. Obviamente. ¿Por qué no? Si él está... Y si nosotros estamos. Sí, sobre todo eso. Sí. Podemos también invitar a él y a su banda, si también quiere claro. descansar un poco de este formato unipersonal. Bueno, Muchas gracias, agradecerle a Mateo, por una vez favor, más. la verdad. Un genio, loco. No sé si querés mandar algún saludo a alguien especial, ya para ir cerrando. No, en realidad creo que todo el mundo fue saludado durante esta charla. A tu novia, para quedar Todo bien. lo que A mi le novia ya le saludé. Hasta la otra vez, después de este tema. Saludos a Lucía.
Perfecto, perfecto. Bien. Bueno, entonces vamos a cambiar un poco el ritmo de